Saint-Viateur, Fairmount. Salut ma gang de crottés. What's up, c'est le Bicor. Bienvenue à Bécassette. Aujourd'hui, on est dans le Myland, super belle journée d'hiver. C'est comme frette, on vient les joues rouges, mais le soleil nous chauffe la couenne, comme disait l'autre. Il y a la panthère de Junko qui surveille Saint-Lô, comme d'habitude. Les pigistes qui essaient de gagner leur vie. Puis les pigeons, ils ont frette, man. Aujourd'hui, je pense pour certains, on va faire un sacrilège, pour d'autres, peut-être une célébration. On va essayer d'unir les deux bagel stores mythiques du Myland. Donc, d'un côté, le bagel Saint-Viateur, de l'autre côté, le bagel Fairmount. On va essayer de se faire un sandwich saumon fumé avec les deux. Donc, un sandwich hybride incluant les deux stores. Je pense que dans ce début d'année un peu divisé, on a besoin d'unifier les forces. Puis se rappeler qu'on vit dans une union, man. Puis ce bagel-là, ça va être ça, man. Ce bagel-là, c'est le symbole, man, de l'union, man. Pour le saumon, on va aller rencontrer un de mes boys qui s'appelle Jake. Jake Wolf Greenberg. C'est une bonne légende du Myland. Il vient d'ouvrir un spot à saumon fumé. On va aller voir comment il fait ça. Il va nous expliquer un peu comment le saumon est arrivé dans sa vie. Puis on le surnomme le Salmon Daddy. So, j'ai bien hâte de voir ce que ça va donner, cette affaire-là. Je sais qu'il en restait une poignée ici. Elle m'a gagné un peu, mais... Bien rusty, là. Maintenant, ça va voir Jake aller chercher le lox, l'or de l'océan, man, le saumon. On va mettre dans notre bagel. Il vient d'ouvrir un commerce qui s'appelle Chez Greenberg. C'est au 51-59 Avenue du Parc. What's up, papi? Howdy doody. You good? Fantastic. Bienvenue chez vous. Are we live right now? Yeah. You're rolling. We're filming, bro. For the internet? Oh, yeah. Dave, you knew Shay Greenberg? Oh, you call like people from the internet. Sweet, gorgeous, delicious, tasty treats. People of the internet. You got something? Yeah, we got salmon, we got knishes, we got latkes, we got schmear. Boom. Me and Jake met like At a food event. at a food event, actually. The Ferrera event, no? Yeah, exactly. And you were- 10 years ago or something? More. More than that? Oh yeah. Fuck. Project, bro. We've been on a journey together. I kissed the fucking salmon daddy. For the internet. For the internet. Anyways, I got really good at massaging salmon. And that's it. Zadie's was the salmon brand he Yeah. used to run. I was doing super small batches of salmon from my parents' house. It just like kept on rolling, you know, like Yeah. each week kept getting more and more. And I didn't have a clue what I was doing because Just messaging fish? I'm a consumer of food. The tongue, you know? We know what tastes good. Like, can we switch clothes? You want to switch clothes? I want to. Yeah, you're gonna put on the apron. Oh, yeah. I was Greenberg, like Shea Greenberg came So along. the reason why we evolved from Zadie's to Shea Greenberg, Yeah. it turns out there's a pickle company who started a year before I started Zadie's Okay. in Toronto called Zadie's. Respect, like For sure. you beat me to it, Yeah. no problem. So in that moment, I was like, what am I gonna call this thing? You know? And I was thinking so hard, and then it hit me. Greenberg. It's Sure. my family name. Yeah. Actually, makes sense. to be honest with you, Shea Greenberg embodied Yeah. what it is that I'm trying to do, which is to create like a at-home environment. It's like a hug. It's like a hug. We kiss, we hug. You hear me? Can you hear me really good? So this is what I call a squish knish. Okay. In there, in that puff pastry deliciousness, is potato and caramelized onion. Wow. It's the right amount of salt, the right amount of pepper. Yeah, it's yeah. it's that fine tuning. Ooh, baby. Ooh, baby. Wow. Yeah, yeah, Like belly holder? yeah. My great grandparents, my great grandfather. The rest I don't know who they are, but I think they're all family. Is it you? No, extra tight.
Wow. So we're gonna fill up all these tower gardens. We've got 5 of them with dill, chive. What do we got, Leo? Dill, chive, chard, a butter lettuce. We're trying out different things. Next door, they're building an aquaponics project, like I said. Yeah. So fine herbs, leafy greens, and rainbow trout. And all this is hydroponic, so it will be on top, and the fish will feed the plant. Exactly. Wow. So yeah, we're just here getting our feet wet. Just So- want to serve the salmon to the people. What's the process to do the salmon? Day 1, you receive the salmon, you rinse it, you put it in a mix of salt and sugar and seasoning. But like when you first receive the salmon fresh, it's like limp. Yeah. You know? And then by the time the curing process is done, it's like rigor, it's solid, you know? Day 2, you come in, you rinse off the salt and sugar. In our case, we season it, we drizzle it with maple syrup. We get it into the smoker, we smoke it for 2 hours, take that bad boy out. Putting maple syrups on salmon like that, it's like taking the gold of the sea and putting like the gold from the forest and like just making that beautiful like jewelry, right? It's like proper. So our project today, we want to create an hybrid sandwich between like Saint Viateur and Fairmont. So we want to mix the bagel. Interesting. No one will ever know. Which one is your favorite? I'm gonna make it simple. I grew up in the West Island. There's a bagel place in the West Island called Bagel de l'Ouest. For me, that's a top tier bagel. They're all great. And I don't care if I get shat on the internet. They all taste the same. They all taste marginally different. So this is the product. This is that gold. I'm too poor to buy gold though. I'm buying this kind of gold. You know? 1 pound of salmon, 2 knishes. You need cream cheese? You know what I mean? I want that, Full package. Like we're gonna be doing smoked whitefish, smoked Arctic char, smoked rainbow trout, which we're farming literally next door. You will farm in the Myland some fish to smoke. Correct. Wow, crazy. Next door. All right, come with us. We're going to Shea Greenberg to pick up that Shea Greenberg gold, that smoked salmon, the schmear, the knishes. Come with us. Yo, Salmon Daddy. What's up, baby? How are you? You good? I'm good. Fantastic. You got our order? Bienvenue chez Greenberg. Thank you. Merci beaucoup pour tout. Ça fait plaisir. Bonne chance avec le nouveau projet. All right, can I be me again? Yeah, let's go. Bon. Bon, ça, man. Cash on me. I need to go back to the... S'il vous plaît, insérez la carte. Ça part. Un Dunk édition Bagel. Un bon artiste de Montréal qui s'appelle Chien Champion qui a fait la boîte. S'inspirer justement du Myland et de ce que Montréal représentait pour lui. Shout out Chien Champion. Fou palais, même. Ah, ça lâche pas le puck, ça. Yes. On a sécurisé un bag. Let's fucking go. Oh man, ça sent bon. Quand j'étais jeune, mon père travaillait de nuit. Puis quand il rentrait le matin, nous, c'était comme l'heure d'aller à l'école, pretty much. Souvent, il arrivait avec un sac brun de même. Bien wet, là, bien humide de bagel. Puis on partait notre journée avec un bagel chaud, man, pour aller à l'école. Ça donnait quand même un kick-off à la journée qui était incroyable. Shout out papa. Metal bag. Faut-tu que je ressemble au dude? Tu y ressembles, même. Ah bah ouais. On a les bagues. Let's get this beagle. Ce bagel, ce bagel, ce beagle, ce bogle. Okay, so Fairmont.
Loin de moi d'avoir la prétention d'être un chef, les amis. Je suis juste quelqu'un qui a faim, man. C'est un aviateur. Juste les rapprocher, je sens qu'il y a quelque chose de magnétique, man. On est en train de refaire la Matrix, là. C'est comme le pôle Nord et le pôle Sud, là. Il y a quelque chose de weird qui se passe, c'est magnétique. C'est un aviateur. Fairmont. Alright. Cream cheese. Cream cheese à la lime, tu m'as dit tantôt? Wow. Là, sans faire de mauvaises blagues, je sais pas lequel je mets en dessous. C'est Fairmont qui accueille le cream cheese, mon ami. Both ways? Both ways. Ouf, ça goûte bon ça, man. C'est bien agrumé, là. Inquiétez-vous pas, man. Je suis pas mal meilleur pour dessiner des fleurs, man. Ça, c'est la pépite de l'océan, mon vieux. Chez Greenberg. Allez chercher votre saumon, man. Wow. Ça, man. Ouf. Je te jure que quand j'ai droppé le top, on dirait qu'il allait avoir un portail qui allait s'ouvrir, man. Ouf. Ça part. Oh, wow. Petite shot de poivre sur le hood. Comme quoi que quand on focus sur ce qui nous unit, on accorde moins d'importance à nos différences, les amis. Merci d'avoir checké la vidéo. Like and subscribe, il faut dire. Abonnez-vous. Puis, soyez vous. Paix et amour. Peace. Ça, c'est le genre de sandwich que si Gordon Ramsay me disait, genre, tell me un sandwich, je serais comme, I'm a sandwich, bro. Genre, je suis un sandwich, Gordon.